Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Кану кунӗсем хыҫа юлчӗҫ, умра ҫӗнӗ ӗҫ эрни. Ҫӗнӗ туйӑмсемпе, ҫӗнӗ шухӑш-кӑмӑлпа, ҫӗнӗ туйӑмсемпе пуҫлатпӑр эпир ҫӗнӗ ӗҫ эрнине ир пулсан кӑларӑмпа. Сывлӑх сунатӑп, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, ырӑ ир пултӑр пурне те. Ирхи хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп пурин патне те эпӗ, Ольга Элиме. Сирӗнпе пӗрле вӑранӑп, паян сире вӑратма тӑрӑшӑп. Ҫӗнӗ куна мӗнлерех пуҫларӑр-ха эсир? Паянхи илемлӗ кун мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр? Аванах пулӗ, кӑмӑллах пулӗ, шансах тӑратӑп. Паян пирӗн тунти кун, юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗ. Паллах, каллех ӗҫе каймалла тесе хурланса вӑранчӗ пулӗ-ха пӗри. Тата тепри вара пушшех, уйрӑмах, тинех тунти кун ҫитрӗ, тинех ӗмӗт тӗллевсене пурнӑҫлама пултарӑп тесе савӑк йӑл-кулӑпа пуҫларӗ пулӗ ҫӗнӗ куна. Манӑн ҫав тери шанас килет. Хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа эсир вӑранма пултартӑр пулӗ. Енчен те вӑранса ҫитеймерӗр пулсассӑн, ир пулсан кӑларӑма пӑхма шӑпах та сире сӗнетӗп те. Ман шутпа, хавас кӑмӑл-туйӑмпа ирпе-ирех вӑранма ҫынна ӗмӗт тӗллев кирлӗ. Ҫапла вӗт-ха. Вӑл пире малалла утма хистет, чӗнет, йыхравлать. Пӗчӗк утӑмсемпе те пулин эпир ҫак тӗллев патнелле кунран-кун ӑнтӑлатпӑр та, васкатпӑр та. Енчен те сирӗн пурнӑҫра тӗллев ҫук пулсассӑн ӑна шыраса тупма сӗнетӗп те пурне те. Вӑл чӗнтӗр, хистетӗр, йӑл-кулӑпа ҫутӑ, йӑл-кулӑпа савӑк туйӑмпа кашни ҫӗнӗ куна пуҫламашкӑн. Кану кунӗсем иртсе кайрӗҫ. Мӗнле ирттертӗр эсир вӗсене? Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа иртсе кайрӗҫ вӗсем? Ӑҫта ҫитсе куртӑр? Мӗнле уявсем паллӑ турӑр? Тата, паллах ӗнтӗ, мӗнпе аппалантӑр-ха? Каласа кӑтартӑр пире. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнӗнче пирӗн ятарлӑ ыйтӑм пырать. Сире валли яланхиллех кашни ир эпир ыйтӑм хатӗрлетпӗр. Эсир ӗҫе юратса пурнӑҫлатӑр-и, хӑвӑр ӗҫе кӑмӑллатӑр-и-ха? Кану кунӗсем иртсе каяҫҫӗ, вӗсене тулли кӑмӑлпа ирттеретпӗр те эпир. Кайран тунтикун ҫитсессӗн, ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫлансассӑн пире ӗҫе пуҫӑнма кӑшт йывӑртарах. Ҫапла вӗт-ха, манпа килӗшетӗр пулӗ эсир. Пурте, паллах ӗнтӗ, йывӑррӑн ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ тесе калаймастпӑр, анчах та ытларах чухне пире йывӑртарах. Уйрӑмах отпуск хыҫҫӑн е пӗр-пӗр чаплӑ ҫав тери пысӑк уяв паллӑ турӑмӑр пулсассӑн йывӑртарах. Кану кунӗсенче эпир савӑнатпӑр, тус-тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса тӗрлешшӗ уяв паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа йывӑртарах пулнине туятпӑр. Вӑй-хӑват чакса ларать, кӑмӑл-туйӑм пусӑрӑнчӑк, нимӗн те тӑвас килмест, пӗр ӗҫ патне те алӑ пымасть. Кун пек ан пултӑрччӗ сирӗн пурнӑҫра. Пӗлетӗр-и, психологсем палӑртнӑ тӑрӑх, отпускран таврӑнакансенчен 65 проценчӗ пӗрремӗш кунсенче пысӑк стреспа кӗрешет иккен. Ҫавӑнпа та ӗҫе васкамасӑр, хыпаланмасӑр, ӑшталанмасӑр, майӗпен хуллен кӗрсе каймалла. Чи пӗчӗк вак-тӗвек ыйтусенчен пуҫламалла ҫӗнӗ куна. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене вара кӑшт каярах хӑварсассӑн вырӑнлӑрах пулӗ, ман шутпа. Кану хыҫҫӑн ӗҫе пуҫӑнма ҫӑмӑлрах пултӑр тесессӗн тата, паллах, хамӑра пирӗн мӗнпе те пулин савӑнтарма та, хавхалантарма та пултармалла. Паллах ӗнтӗ, кану кунӗсенче кам та пулин сиртен мӗн те пулин кӑмӑлли турӗ пулӗ ӗнтӗ, тен, тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ япала, ҫи-пуҫ туянчӗ, лавккасем тӑрӑх ҫӳресе, тен, юратнӑ ҫынсене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлама пултарчӗ. Мӗнле эсир хавхалантаратӑр-ха хӑвӑра? Хӑшӗ-пӗри вара кану кунӗсенче канма та ӗлкӗреймен. Чупнӑ, хыпаланнӑ, килте, ҫемьепе пурпӗрех вӑхӑта ирттеретпӗр пулсассӑн та эпир кану кунӗсенче. Ман шутпа, канса та эпир ӗлкӗрейместпӗр. Уйрӑмах ӗнтӗ хӗрсем, чиперуксем, пикесем. Апатне те пӗҫермелле, темӗн те тумалла, ачисене пӑхмалла. Вӑхӑта юратнӑ ҫынсемпе пӗрле ирттермелле тата ӗнтӗ ӗҫлемелле. Ялта пурӑнакансен уйрӑмах ларса канма та тен вӑхӑт пулман. Ҫавӑнпа та паян тунти кун пулнине пӑхмасӑрах сире хӑвӑра мӗнпе те пулин савӑнтарма, хавхалантарма сӗнетӗп те эпӗ. Вӗри кофе, пылак чей ӗҫсе киленсе ларнӑ май пӗр-пӗр. Пӗр-пӗр тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланма та, хӑналанма та ан манӑр. Кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме пултарӑр. Тунтикун ҫитсессӗн пуҫлатӑп-ха. Ҫак сӑмахсене эпир яланах хамӑра калатпӑр. Тунтикун ҫитсессӗн спортпа туслашӑп-ха, тунтикун ҫитсессӗн тӗрӗс апатланма тытӑнӑп-ха, тунтикун ҫитсессӗн пӗр-пӗр ӗҫе пуҫӑнӑп-ха тесе хамӑра ялан сӑмах паратпӑр та, анчах та пур чухне те, шел пулин те, тытаймастпӑр сӑмаха. Тунтикун ҫитет те, каллех ӗнтӗ ҫак ӗҫсене кая хӑварса пыратпӑр. Тепӗр тунтикун пуҫлӑп-ха, тепӗр тунтикун ҫитсессӗн пӗтӗмпех йӗркене кӗрӗ-ха тесе хамӑра ҫапла майпа лӑплантаратпӑр. Ку туссем ырри патне илсе ҫитермест. Енчен те халиччен эсир тунтикуна кӗтсе пурӑннӑ пулсассӑн, акӑ паян тунтикун, ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланчӗ. Ҫавӑнпа та хӑвӑра алла илсе палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пултарӑр. Ирсерен зарядка тӑвасси те сирӗншӗн ырӑ йӑла пулса тӑтӑр, хаклӑ кураканӑмӑрсем. Ирсерен кӗлеткене ҫемҫетсе сывлӑха пӗрле ҫирӗплететпӗр. Пурте пӗрле зарядкӑна тӑратпӑр. Ырӑ кун, хаклӑ юлташсем, мана Елизавета тесе чӗнеҫҫӗ. Зарядкӑна пуҫлар. Сывлӑх сире сунатӑп. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ халӑхра. Мӗн пӗчӗкрен атте-анне пире ӗҫчен пулма, ӗҫе юратма хӑнӑхтарса ҫитӗнтерет. Мӗн авалтан ача-пӑча ҫамрӑклах ӗҫе кӳлӗннӗ. Пӗр ури сӑпкара, тепӗр ури акара тенӗ арҫын ачасем пирки. 10-12 ҫултах арҫын ачасем ака-суха ӗҫӗпе аппаланнӑ. Лаша пӑхма вӗрентнӗ вӗсене, лашапа ҫӳреме вӗрентнӗ. Ҫавӑн пекех хӗрсем валли те кил-ҫуртра ӗҫ ҫителӗклӗ пулнӑ. Арлама, ҫыхма, пир тӗртме, кӗпе-йӗм ҫӗлеме вӗрентнӗ, кил-ҫуртри тӗрлӗ ӗҫпе аппалантарнӑ та. Паянхи кун та чӑваш халӑхӗ вӑл ӗҫченлӗхпе палӑрса тӑрать. Ҫак ырӑ енсене эпир паянхи кунччен упраса пурӑнатпӑр. Ку вӑл пирӗн ҫав тери пысӑк пуянлӑх ман шутпа. Мӗн пӗчӗкрен чӑваш халӑхӗ вӑл ӗҫлесе ҫитӗнет те, ҫавӑнпа вӑл яланах хисепре. Шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн кашниех мӗнле ҫулпа каяссине, мӗнле профессие алла илессине суйласа илме. тивет ҫапла вӗт-ха. Анчах та кӑмӑл ӑҫта туртӑнать, чун ӑҫталла туртать, ӑна суйласа илме вара йывӑртарах. Шутлатпӑр эпир, пуҫа ҫӗмӗрттерсе ҫӳретпӗр. Мӗнпе аппалансан лайӑхрах, мӗнле ӗҫпе ӗҫлесессӗн пирӗн чун канӑҫлӑх тупать. Ку вӑл ҫав тери пысӑк ыйту. Атте-анне сӗннипе е тус-юлташсем, ыттисем сӗннипе эпир суйласа илетпӗр те пӗр-пӗр ӗҫе, пӗр-пӗр профессие. Хӑшӗ-пӗри вара ҫулсем иртсессӗн ӳкӗнме те пултарать. Аха, ку ман кӑмӑла каймасть-ҫке, мӗн-ма-ши? Ӑна суйласа илтӗм эпӗ мӗн-ма ыттисене итлерӗм-ха тесе калама та пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та хаклӑ тӑванӑмӑрсем енчен те эсир хӑвӑр кӑмӑллакан ӗҫпе ӗҫлетӗр пулсассӑн ку вӑл питӗ лайӑх. Статистика палӑртнӑ тӑрӑх, туссем пӗлетӗр-и, хӑйсен ӗҫне юратакан ҫынсем ыттисенчен темиҫе хут телейлӗрех иккен. Ҫавӑнпа та кирек мӗнле ӗҫпе ӗҫлесен те чи кирли чуна парса, кӑмӑлласа, савса пурнӑҫламалла ҫак ӗҫе. Енчен те кӑмӑлламастӑр пулсан хӑвӑр ӗҫе, эпир хамӑр тӗллевсене, ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме нихӑҫан та кая юлмастпӑр. Ӳсӗм шайне пӑхмасӑрах ӗмӗтсем патнелле ӑнтӑлма, утма пултаратӑр эсир. Суйласа илӗр хӑвӑр юратакан ӗҫе. Шӑпах пирӗн Контактра социаллӑ сайтри Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче ыйтӑм пырать. Эсир хӑвӑр ӗҫе юратса пурнӑҫлатӑр-и? Юрататӑр, тен, тен, унта эсир уява кайнӑ пекех каятӑр. Тен, кӑмӑллатӑр, анчах та унти условисем сире килӗшмеҫҫӗ. Тен, ӗҫ укҫийӗ кӑна тытса тӑрать сире хӑвӑр ӗҫре. Тата теприсем вара, паллах, юратмаҫҫӗ пулӗ-ха хӑйсен ӗҫне. Анчах та урӑх ӗҫ тупма йывӑр пулнӑран унта тытӑнса тӑраҫҫӗ те. Ун пек ан пултӑрччӗ. Кӑмӑллакан ӗҫе суйласа илӗр. Унсӑр пуҫне туссем каласа хӑваратӑп. Ирхи салам рубрикӑра сиртен саламӑрсем йышӑнатпӑр эпир, вӗсене тӳрӗ эфирта вуласа паратпӑр. Кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать паянхи илемлӗ кӗрхи кун. Тунтикун пулнине пӑхмасӑрах уявсем паллӑ тӑвакансем ман шутпа пурах. Ҫавӑнпа та кама саламлас тетӗр эсир, кам патне ӑшӑ илемлӗ сӑмахсем вӗҫтерес тетӗр, ҫырса ярӑр, вуласа парӑп, тӳрӗ эфирта илсе ҫитерӗп, палӑртнӑ вырӑна ҫак салама вӗҫтерӗп те. Паянхи кун вара мӗнле иртсе кайӗ-ши, мӗн кӗтет-ха пире? Ҫӑлтӑрсем вара кун пирки мӗн калаҫҫӗ, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илер. Сурӑхсем, тухӑҫлӑ кун пур ҫӗре те ӗлкӗретӗр. Тахҫантанпах тимлӗх ыйтакан пӗлтерӗшлӗ ӗҫе те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлатӑр. Вӑкӑрсем, кӗтмен чуна савӑнтаракан тӗлпулусене хатӗрленӗр. Кун ӗҫри тата ҫемьери хутшӑнусене ҫирӗплетмешкӗн меллӗ. Йӗкӗрешсем, ырӑ кӑмӑллӑх кӑтартса ҫынсене хӑвӑр майлӑ ҫавӑрма пӗлетӗр. Ку сире ӗҫсенче пысӑк пулӑшу кӳрӗ. Раксем, кун ҫӑмӑлах мар, килте ӗҫсене пурнӑҫлама тивӗ. Юратнӑ ҫыннӑрпа та ӑнланманлӑх сиксе тухма пултарӗ. Хирӗҫӗве кӗрсе ан кайӑр, кайран хытах ӳкӗнме тивӗ. Арӑслансем, ҫӑлтӑрсем укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ тӑкаксенчен сыхланма сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫынна ан шанӑр, ултав серепине ҫакланас хӑрушлӑх пур. Хӗрсем, ҫывӑх ҫыннӑрсен шухӑшӗсене шута илместӗр. Ҫакӑ ыттисемпе хирӗҫтерӗ. Хӑвӑра алла илӗр, мӗн те пулин тӑвиччен тӗплӗн шухӑшлӑр. Тарасасем, пурнӑҫра ҫӗнӗ улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлнӗрен кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашатӑр, кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелетӗр. Скорпионсем, ҫӑлтӑрсем сире паян хӑвӑра лӑпкӑ тытма сӗнеҫҫӗ. Пуҫлӑхӑрпа харкашу сиксе тухма пултарӗ. Ҫавӑнпа та сасӑ хӑпартма ан тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсем, сывлӑх пирки ан манӑр, нумай ӗҫлеме тивет пулин те канма вӑхӑт тупма тӑрӑшӑр. Ту качакисем, асра тытӑр, мӑнкӑмӑлланни ырри патне илсе ҫитермӗ. Юратнӑ ҫыннӑрсемпе хутшӑнусене ан аркатӑр. Шывтӑкансем, паян эсир хӑвӑрӑн ҫивӗч ӑспа пурне те сиксе тухнӑ ыйтусене татса пама пулӑшатӑр. Ҫавӑншӑнах тӑвансемпе, ӗҫтешсемпе хутшӑнусем лайӑхланӗҫ. Пулӑсем, ҫӑлтӑрсем сире юлташсенчен сӗнӳ-канаш ыйтма хушмаҫҫӗ. Пур ыйтӑва та хӑвӑр пӗлнӗ пек хуравласан лайӑхрах пулӗ. Ҫӑлтӑрсем мӗн каланине шута илни пире пурнӑҫра ҫав тери пулӑшса пырать. Хӑш-пӗр йывӑр лару-тӑруран эпир ҫӑлӑнӑҫ тупатпӑр. Вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсен кӑмӑллӑ та ырӑ хутшӑнусем йӗркелеме пултаратпӑр юратнӑ ҫынсемпе те, ҫавӑн пекех ӗҫтешсемпе те. Паллах, йывӑр ыйтусене татса пама вӑй-хал тупатпӑр ҫапла вӗт-ха. Ир пулсан кӑларӑма пӑхатӑр эсир хаклӑ кураканӑмӑрсем. Тӳрӗ эфирта сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Эллиме. Ҫав тери хавас сирӗнпе пӗрле паянхи илемлӗ куна пуҫлама. Пирӗн кӑмӑл-туйӑма вара ҫанталӑк та пысӑк витӗм кӳнине шута илмелле. Эсир сӑнанӑ пулӗ ӗнтӗ, урамра хӗвеллӗ, илемлӗ, ырӑ пулсассӑн пирӗн кӑмӑл-туйӑм та аван. Эпир савӑнса, йӑл кулса кӑна ҫӳретпӗр. Куна та йӗркеллӗ, аван, кӑмӑллӑ йӗркелеме пултаратпӑр. Ӗҫсем те пирӗн тухӑҫлӑ шайра пурнӑҫланса пыраҫҫӗ те. Пӗлӗтлӗ, тӗксӗм, ӑмӑр ҫанталӑкра вара нимӗн те тӑвас килмест. Пӗр ӗҫ патне те алӑ пымасть, кӑмӑл-туйӑм пусӑрӑнчӑк, никампа та калаҫас килмест. Ҫавӑнпа ӗнтӗ урамри ҫанталӑк ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмне пысӑк витӗм кӳрет тесе ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр. Ытларах чухне кӑмӑл-туйӑм улшӑннине эпир хӑҫан асӑрхама пултаратпӑр? Кӗркунне тата хӗлле. Кунта ӗнтӗ кунсем кӗскелсе пыраҫҫӗ, каҫсем вӑрӑмланаҫҫӗ, ҫутӑ ҫитменнине пула пирӗн кӑмӑл-туйӑм та начар, япӑх. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра вара пирӗн пӗлӗтӗре организмра серотонин, телей гормонӗ хушӑнать. Ӑна пула эпир хамӑра телейлӗ туятпӑр, лайӑх туятпӑр. Ҫавӑнпа та психологсем палӑртнӑ тӑрӑх, урамра хӗвел пӑхнӑ вӑхӑтра ытларах урамра уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшмалла та. Ҫавӑн пекех ҫак серотонин, телей гормонӗ хӑҫан хушӑнать пӗлетӗр-и? Тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланнӑ чухне. Хӑвӑра пылак ҫимӗҫпе савӑнтарӑр. Паян ирпе-ирех вӑраннӑ хыҫҫӑн чей е кофе ӗҫсе киленсе ларнӑ май. Халӗ ӗнтӗ эпир ҫӗнӗ рецептпа паллашатпӑр. Ӑна та эсир шӑпах шута илме пултаратӑр хӑвӑр пурнӑҫра. Сегодня, как вы все уже догадались по моему костюму, мы будем говорить о чувашской кухне и научимся готовить чувашские национальные блюда. Мы – это шеф-повар нашей программы Алексей и я ее ведущая Ольга Алексеева. Чувашская кухня издревле была разнообразна, но не богата. Овощи были основными продуктами при составлении блюд. Потребление мяса крестьяне рассматривали как признак роскоши и готовилось оно только по праздникам. Питались чуваши крупами, а с 19 века и картофелем. Картофель нам сегодня пригодится и не обойдется без овощей, ведь сегодня мы будем готовить окрошку по-чувашски. Традиционная достаточно чувашская окрошка, она простокваша с минеральной водой из чувашских источников. Могу я добавить свой лук? Больше колорит, да, можно добавить лучок. Я вот как раз уже редисочку нарезал. И можем залить это нашей простоквашей, в которой мы предварительно накрошили укроп, дали немножко ее постоять, чтобы она была еще более ароматная. И самый главный ингредиент, ты мне уже успела рассказать, это у нас укроп. Это укроп, да. Итак, в нашей окрошке уже есть укроп, я вижу огурцы, редис и добавим простоквашу. Да. Что нам нужно еще? Она должна сейчас настояться, мы так Да, оставим немножко ее. должна настояться, но еще мы для плотности, немножко для консистенции добавим туда размятого картофеля. Она таким образом будет у нас более густая. Вот наша Так, окрошка. Наша окрошечка настоялась, вобрала в себя аромат укропа. Который, заметьте, самое важное в приготовлении окрошки, я сегодня поняла, это укроп. Он должен быть свежим, с грядки, желательно со своей. Сюда же мы положим говядину. Яйцом. Добавить нам красоты. Да. И тоже аромат, наверное, вкус. Своего неповторимого яичного аромата. Немного зелени. Все? Наша окрошка готова. Так. Ырӑ. Ырӑ ир сунатӑп пурне те, ирхи хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп пурин патне те хаклӑ кураканӑмӑрсем. Паянхи илемлӗ кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ши, мӗнле уявсене ҫут тӗнчере паллӑ тӑваҫҫӗ-ши? Паллашатпӑр, пӗлетпӗр. 1999 ҫултанпа кашни ҫул юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗш тунти кунӗнче ЮНЕСКО пуҫарӑвӗпе халӑхсем хушшинче шкул библиотекисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Якку кунӗ. Ӗлӗк ялсенче ку тапхӑрта хӗле валли вутӑ хатӗрленӗ. Ҫак кунсенче ку ӗҫе пурнӑҫлама вӑхӑт ҫав тери сахал пулнӑ. Вутӑ хатӗрлесси вара яваплӑ ӗҫ шутланнӑ. Кил хуҫисем еплерех тӑрӑшнинчен кӑмакари вут мӗнлерех ҫунасси те, килте ӑшӑ пуласси те нумай килнӗ. Якку кунне тӗрлӗ кӗрперен пӑтӑ пӗҫернӗ, унсӑр пуҫне ҫак кун кӑмпа тапхӑрне те хупнӑ. Юлашки кӗрхи яка кӑмпана пуҫтарнӑ. Кӑмпана вара тӑварланӑ, унран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе юратнӑ ҫынсене, ҫемьене сӑйланӑ. Хӑйсен менелникӗсене паян Ефим, Константин, Максим, Петр ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эсир вара, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, мӗнле уявсем паллӑ тӑватӑр паянхи илемлӗ кун? Тен, сирӗн юратнӑ ҫыннӑрсем пӗр-пӗр уяв кӗрекинче паян пуҫтарӑнаҫҫӗ, тунти кун пулнине пӑхмасӑрах саламлатпӑр сире кӑмӑлтанах. Эсир пирӗн пата ҫыратӑр, ку ҫав тери савӑнтарать. Паллашар-ха, кам мӗнле уяв паллӑ тӑвать сиртен? Хам юратнӑ мӑшӑра Мородин Михаил Дмитриевича пирӗн чугун туй кунӗ тата ун ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Тавах Турра саншӑн, тӗнчери чи ырӑ, ӑслӑ, вӑйлӑ, чӑтӑмлӑ мӑшӑршӑн. Сан пур лайӑх та кӑмӑллӑ енӳсем ҫулсерен тата та нумайрах хушӑнса пыччӑр. Мана тата пирӗн ҫемьене ӑшӑтса, хавхалантарса, ачашласа, тимлӗхпе шанчӑклӑха упраса пыма ҫирӗп сывлӑх пултӑр сан. Пур ӗҫӳнте те ӑнӑҫу сунатӑп сана, чунӑм. Пурнӑҫри пур лару-тӑру та иртсе каяканни пултӑр. Пирӗн юрату вара кӗвӗ пек ӗмӗрлӗхе пытӑр. Паянхи кун сана ҫут тӗнчене килнӗ ятпа саламлатӑп, сана юрататӑп, санпа мухтанатӑп. Мӑшӑрӗ Ирина тата икӗ ывӑлӗ Димӑпа Тимофей саламлаҫҫӗ. Михаил Дмитриевич сире ҫуралнӑ кунпа ҫавӑн пекех ӗнтӗ акӑ чугун туй кунне паллӑ тӑваҫҫӗ вӗсем. Сире кӑмӑлтанах саламлатӑп уявсемпе. Чӑн та, ҫак хӗрӳ, таса, ҫутӑ юратӑва нумайччен упраса пурӑнмалла пултӑр сирӗн. Пӗр-пӗрне вӑхӑтра каҫарма пултарӑр тата каҫару ыйтма та пӗлӗр вӑхӑтра. Ҫакӑнтан хутшӑнусем ҫав тери нумай килеҫҫӗ те. Чи лайӑххине, ыррине кӑна сунатӑп сире пурнӑҫра, саламлатӑп уявсемпе. Эсир те ҫырса яма пултаратӑр, мӗнле уявсем паллӑ тӑватӑр, кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Тен, юбилей кӗрекинче савӑнакансем те пур паянхи илемлӗ кун. Вуласа парӑп тӳрӗ эфирта паллаштарӑп. Ӑшӑ салам сӑмахӗсем вӗҫтерӗп палӑртнӑ вырӑна. Хальлӗхе вара эпир илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха. Ҫырма юхать, ҫырма юхать, ҫумӑр шапӑртаттарать. Сарӑ йӗрӗн куҫҫуль юхать, чӗри шатӑртаттарать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать. Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать. Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Уйӑх тухать, уйӑх тухать, уйӑх ҫути ҫутатать. Сарӑ хӗрӗн нӳрлӗ питне каччӑ тути ӑшӑтать. Шуҫӑм килет, шуҫӑм килет, пайӑркине пайӑрлать. Сарӑ хӗрӗн чун савнине паян салтака каять. Шуҫӑм килет, шуҫӑм килет, пайӑркине пайӑрлать. Сарӑ хӗрӗн чун савнине паян салтака каять. Ирхине те кӑнтӑрла та каҫпала та сӗм ҫӗрле. Пурте ҫамрӑк тупа турӗҫ ӗмӗрех пулма пӗрле. Пӗр ҫулталӑк иртсе кайӗ, вӑхӑт хӑвӑрт ҫаврӑнӗ. Сарӑ пике сар каччине чыслӑн кӗтсе пурӑнӗ. Пӗр ҫулталӑк иртсе кайӗ, вӑхӑт хӑвӑрт ҫаврӑнӗ. Сарӑ пике сар каччине чыслӑн кӗтсе пурӑнӗ. Ҫумӑр ҫутӑр, шывӗ юхтӑр, хӗвел анса хӑпартӑр. Савнӑ каччӑ савни патне ырӑ-сывӑ таврӑнтӑр. Упӑшкапа арӑм кулса ӑшӑ йӑва ҫавӑрма, ачисемпе мӑнуксемпе ӗмӗрӗпех савӑнма. Упӑшкапа арӑм кулса ӑшӑ йӑва ҫавӑрма, ачисемпе мӑнуксемпе ӗмӗрӗпех савӑнма. Татӑлаҫҫӗ те ӳкеҫҫӗ чӑмӑр ҫумӑр пӗрчисем, хӗрпе каччӑ уйрӑлаҫҫӗ, тӗл пулаҫҫӗ эх вӗсем. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать, сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать, сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Ен наци телерадиокомпани «Тӑван юрӑ» музыка премийӗ йӗркелет. Пултаруллӑ юрӑҫсене эпир 10 номинацире палӑртатпӑр. Кашни номинацире вара 5 финалист, анчах та пӗр ҫӗнтерӳҫӗ кӑна. Унӑн ятне эсир шӑпах илемлӗ савӑнӑҫлӑ уяв концертӗнче илтме пултаратӑр та. Кам пулӗ вӑл, мӗнле номинацире, мӗнле юрӑ ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫӗ? Декабрӗн 16-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче «Тӑван радио» хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Савӑнӑҫлӑ уяв концерчӗпе шӑпах унта килсе курма сире пурне те йыхравлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑмра эпир хӑнӑхнӑ йӑлапа сире шӑпах ҫак пултаруллӑ юрӑҫсемпе паллаштаратпӑр та. Пирӗн патра паян хӑнара ҫав тери сумлӑ хӑна. Пултаруллӑ, пур енчен те пултаруллӑ чӑваш эстрада юрӑҫи, чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова. Людмила Ивановна, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, чӑнахах та питӗ кӑмӑллӑ паян сирӗнпе пӗрле ҫакӑнта ирхине ирех эрне пуҫлама чӑнахах та кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ сире пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн, ҫапла ир-ирех вӑранса пирӗн студие илем кӳнӗшӗн тата куракансемпе ӗнтӗ пӗрле ҫӗнӗ куна кӗтсе илнӗшӗн. Чӑваш халӑх артисчӗ, пултаруллӑ чӑваш эстрада юрӑҫи Людмила Семенова хӑйӗн кунне мӗнлерех пуҫлать, мӗнле пуҫланать сирӗн кун, каласа кӑтартӑр-ха паян тата уйрӑмах тунти кун. Тунти кун йывӑр кун тесе калаҫҫӗ. Сирӗншӗн йывӑр-и вӑл, каласа кӑтартӑр-ха. Тунти кун маншӑн пачах та йывӑр тесе калас килмест манӑн. Мӗншӗн тесессӗн чӑнахах та пӗтӗм, мӗнле каламалла, эпир яланах малтанхи кунах эрнелӗх графике кӗртсе хуратпӑр. Мӗнле тумалла-ха? Тунти кун унта каймалла-ха, ытлари кун кунта кӑна тумалла-ха тесе. Ҫавӑнпа та тунти кун питӗ лайӑх пуҫланать. Маншӑн пулсассӑн вӑл нихҫан та йывӑр кун тесе калас килмест ман. Мӗншӗн тесессӗн чи лайӑх кун тесе калас килет. Мӗншӗн тесен мӗнпур тӗллеве пурнӑҫа кӗртесси шӑпах тунти кунран пуҫланать. Ҫапла, ҫапла. Паян эсир, паллах ӗнтӗ, ир-ирех вӑрантӑр, ытти чухне миҫе сехетре вӑранатӑр эсир? Ну, паян пилӗкрех тӑтӑм ӗнтӗ, Ольга. Ну, капла ытлашши ирех тӑмастпӑр ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн концертсем хыҫҫӑн эпир ҫав ҫурҫӗрсем иртсен таврӑнатпӑр та кӑштах ҫывӑрас та килет ирхине. Пур ҫӗре те ҫитмелле, ӑҫта кӑна пулмастӑр, инҫе ҫулран таврӑнсассӑн, паллах ӗнтӗ, кӑштах канас та килет, ҫывӑрас та килет. Людмила Ивановна, паян эпир ӗҫ пирки калаҫатпӑр, професси пирки, хамӑрӑн куракансемпе тӗрлӗ ыйту сӳтсе яватпӑр ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйту. Сирӗн ман эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсир пӗрремӗш профессие алла илнӗ повар профессийӗ. Тӗрӗсех-и? Е йӑнӑшатӑп. Тӗрлӗрен журналистсемпе калаҫнӑ чухне мана пурте ҫапла ыйтаҫҫӗ. Халӗ те эсир ҫавӑнтанах пуҫларӑр. Чӑнахах та ман пурнӑҫ пуҫланчӗ поварта. ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн манӑн аппа питӗ хӑйне евӗрлӗ тутлӑ апат пӗҫеретчӗ. Пичче Шупашкартан килетчӗ те мана калатчӗ, Людмила, мӗн, ҫӗрулмине шаритлесе пар-ха тетчӗ. Ҫӗрулмине шаритлеме пӗлместӗмччӗ. Ҫак хитре кӑна корчкӑллӑ лайӑх пулмастчӗ вӑл ман мӗншӗн тесессӗн. Темшӗн ҫапла пулнӑ. Вара шутлаттӑмччӗ. Эпӗ те ҫакӑнта кулинари училищӗне кайса вӗренетӗп, аппа пекех теттӗмччӗ. Мӗншӗн тесен ман ҫине пӑхсассӑнах паллӑ ӗнтӗ эпӗ тутлӑ апат ҫиме юратни. Мӗн ытларах юрататӑр вара? Чи тутлӑ апат-ҫимӗҫ мӗн пулса тӑрать сирӗн? Мӗн пӗҫерме тен кӑмӑллатӑр? Анчах каларӑм, эпӗ ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӑштах мӗнрех пуль ӗнтӗ ҫав шартлене. Ӑшаланӑ ҫӗрулми кӑмӑллатӑр. Пӗлетӗр-и, эпӗ те питӗ юрататӑп. Какайпа пулсан тата. Чӑнах та питӗ чӗлхене ҫӑтса ямалла тутлӑ. Ну, кайран вара ӗнтӗ пурнӑҫ малла шуҫса пынӑҫемӗн чӑнахах та эпӗ повар манӑн професси мар тесе шутларӑм хама-хам. Манӑн мар, хама тӑтам шырама пуҫларӑм, малалла-малалла шырама пуҫларӑм ӗнтӗ. Мӗн тумалла, мӗнле кайрӑм, паллах, каҫхине ӗҫ хыҫҫӑн вӗренме карӑмӑр упӑшкапа иксӗмӗр эпир машиностроительный техникума. Ӑна пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ эпӗ плановый экономический отделта ӗҫлерӗм. Нумай хушши ӗҫлеймерӗм, паллах. Мана Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче Васильев Юрий Васильевич ҫавӑнта хӑйсем патне чӗнсе илчӗ. Вот, тет, сирӗн питӗ сас лайӑх, тет, мӗншӗн тесен, тет, эпӗ сире питӗ сӑнатӑп, курса тӑратӑп, тет. Вӑл вӑхӑтра астӑватӑр, эсир астумастӑр та пуль ӗнтӗ. Питӗ хӑйне евӗрлӗ конкурссем нумай ирттеретчӗҫ республика шайӗнче. Ҫавӑн пек конкурссем ирттеретчӗҫ. Ҫав конкурссенче эпӗ вара яланах пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнаттӑмччӗ. Ҫавӑнта жюринче, паллах, Юрий Васильевич Васильев ларнӑ. Вӑл мана сӑнаса пынӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсем патне Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамбльне вӑл мана чӗнсе илчӗ. Чӑнахах та ман пурнӑҫ ҫавӑнтан пуҫланса карӗ те чӑн-чӑн юрӑҫ, чӑн-чӑн чӑваш халӑх артистки, чӑн-чӑн республикӑн анлӑ залӑн веҫех ҫавна пуҫланса карӗ тесе калас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн унта мана Юрий Васильевич хӑйне евӗрлӗ мӗнле тыткаламаллине, сцена ҫинче мӗнле тыткаламаллине, мӗнле дыханисем илмеллисене веҫех ҫапла вӗрентсе пыратчӗ мана вӑл яланах. Ну, тӗрӗссипе каласан, ҫак вӑхӑтпа усӑ курса эпӗ каласа хӑварасшӑн, Васильев Юрий Васильевича Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ертӳҫине питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл Ольга маншӑн, вӑл маншӑн академи те, вӑл пичче те, аппа та, атте те, пурин умӗнче те вӑл чӑнахах та вӗрентсе пыратчӗ. Вӑл мана кӑна мар, анчах килнисем пек юрӑҫсене вӑл яланах ҫул уҫса паратчӗ. Тухӑр, сцена ҫине хӑвӑра кӑтартӑр. Вот хӑшӗсен вара пулатчӗ, хӑшӗсем ҫапла ҫӳлелерех хӑпарса каятчӗҫ, хӑшӗсем вара аяларах юлатчӗҫ. Ну, паллах, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ май эпӗ питӗ нумай ҫав ют ҫӗршывсем тӑрӑх ҫӳрерӗм. Тӗрлӗрен халӑхсемпе. Мӗнле тӑрӑха ҫитсе килтӗр? Ой, питӗ нумай чӑнахах, Ольга. Германинче икмӗш хутчен пулнӑ, Францинче, Бельгинче, унта Египетра, ну, питӗ нумай пулса. Ҫавӑн пек мӗнсенче, сӑмах май каласан, ҫак хутпа усӑ курса каласа хӑварасшӑн. Францинче ҫавӑн пек пӗр хулара, пӗчӗкрех хулара тепӗр унта фестиваль иртрӗ. Ҫав фестивальте эпӗ юрларӑм ӗнтӗ, чӑнахах та пӗччен тухса юрларӑм. Пӗрне вырӑсла юрларӑм, Калинка юрларӑм, Калинка, Калинка. Ӑна пӗлетӗр ӗнтӗ. Унтан тепӗрне чӑнахах та юрларӑм эпӗ кӑвик-кӑвик кӑвакарчӑн. Унтан урама тухрӑмӑр кайран ӗнтӗ концертсем хыҫҫӑн уҫӑлма тухрӑмӑр та урама. Унта француженкӑсем иртсе пыраҫҫӗ те калаҫ, о, мадам, Калинка тесе алӑ ҫупса ҫавӑн пек хавхалантараҫҫӗ. пултарнӑ эсир вӗсене те. Ҫапла урамра та чӑнахах та ҫапла палласа илсе пырса калаҫатчӗҫ. Сӑмахӗсене, паллах, эпир чӗлхине пӗлместӗмӗрччӗ, паллах. Но пӗр-пӗрне ӑнлантарма пӗлеттӗмӗрччӗ. Кӑвӑл чи пахи. Чунне тыткалама пултарнӑ. Людмила Ивановна, ҫитес вӑхӑтра сирӗн концерт, пысӑк уяв концерчӗ иртет. Кун пирки те хамӑрӑн куракансене каласа хӑварар пулӗ. Хӑҫан иртет вӑл, ӑҫта иртет вӑл тата, паллах ӗнтӗ, Людмила Семенова пирӗн пата пушӑ алӑпа килмен паян. Вӑл концерта каймалли билетсем выляттарас кӑмӑллӑ. Концерт ӑҫта пулни пирки каласа хӑварар-ха тархасшӑн. Чӑнахах та эп ҫулталӑкне малтан тӑватӑ-пилӗк хутчен ирттереттӗмччӗ ӗнтӗ. Халӗ вара юлашки вӑхӑтра икӗ хутчен кӑна ирттеретӗп тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн халь йывӑртарах хӑвӑрах ӑнланатӑр ӗнтӗ. Пирӗн ӗнтӗ ҫак кашни кӑларӑма, кашни, ой, кашни концерта эпӗ яланах хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ кӗпесем. Тӗплӗн хатӗрленмелле. Тӗплӗн хатӗрленетӗп чӑнахах та. Мӗншӗн тесессӗн халӗ пирӗн хисеплӗ телекуравсем питӗ вӗсем кӗтеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗх кӗтеҫҫӗ. Мӗнле-ха ҫӗнӗ Халӑх ялан ҫӗнни ыйтать. Ҫапла яланах ҫӗнни ыйтать. Тӗлӗнтерессе кӗтет вӑл. Мӗнпе те пулин тӗлӗнесшӗн концерта килсессӗн. Ҫак вӑхӑтпа усӑ курса эпӗ каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, паллах, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эсир пурте хӑвӑр ӗҫӗрсене пӑрахӑр та ноябрӗн пӗрремӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменне пурте, пурте хӑвӑр ӗҫӗрсене пӑрахса пырса курма пултаратӑр. Мӗншӗн тесен ҫак кун питӗ илемлӗ кун пулӗ. Унта манпа пӗрле чӑнахах та республикӑра чи паллӑ, чи маттур артистсем кӑна хутшӑнӗҫ. Эсир курсассӑн вара чӑнахах та концерт та кӑмӑллӑ пулӗ, эпир те кӑмӑллӑ пулӑпӑр, сире те кӑмӑлӑрсене уҫса ярасса эпир шанатпӑр. Чӑн та шанса тӑратпӑр пурте сирӗн концерта ырӑ кӑмӑлпа ҫитессе. Ҫавӑн пекех Людмила Семенова каласа хӑварнӑмӑр ӗнтӗ, пушӑ алӑпа килмен. Вӑл хӑйӗн концертне йыхравласа сире, хаклӑ кураканӑмӑрсем, парне тӑвасшӑн. Анчах та пирӗн ыйту пур. Ҫапла вӗт-ха Людмила Ивановна, пирӗн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхпа палӑрать вӑл. Вӑл пирӗн юрӑҫ кӑна мар, ҫав тери тӗрлӗ енчен пултаруллӑ. Кунта каласа та пӗтерме ҫук. Людмила Семенова телекуравра мӗнле кӑларӑм ертсе пырать, мӗн ятлӑ кӑларӑм? Ҫапларах ыйту пирӗн янӑрать. ЮТВ телеканалта мӗнле кӑларӑм ертсе, йӗркелесе ертсе пырать вӑл халӑха, куракансене савӑнтарать. Ҫав тери ҫӑмӑл ыйту ман шутпа, мӗншӗн тесен куна пӗлмен ҫын та ҫук. Пирӗн ушкӑнра ҫырса ярӑр тархасшӑн ыйтӑм айӗнче хаклӑ тӑванӑмӑрсем Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче эпир сиртен кӗтетпӗр. Пӗрремӗш тӗрӗс хурав паракана парне пулӗ. Людмила Семенован концертне кайса савӑнмашкӑн икӗ билет ҫӗнсе илме пултаратӑр эсир. Каларӑмӑр ӗнтӗ Людмила Ивановна концертра халӑха мӗнпе те пулин тӗлӗнтермелле, яланах ҫӗнни патнелле туртӑнмалла. Хӑвӑра вара мӗнле майпа аталантаратӑр? Кунта вӗт-ха юрӑсене илес пулсан, репертуара илес пулсан кӑна ӗҫлемелле мар. Кунта тум енчен те мӗн чухлӗ ӗҫлемелле, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тумсем хатӗрлемелле. Сирӗн, тен, ятарлӑ ушкӑн пур, сирӗнпе пӗрле ӗҫлекен, тен, ятарлӑ дизайнер, стилист, кам та пулин, кампа та пулин ӗҫлетӗр пулин те. Ӑҫтан ҫак ҫӗнӗлӗх ӑҫтан тупатӑр? Вот каллех ҫав Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблех таврӑнас килет манӑн. Мӗншӗн тесен ҫавӑнта ӗҫленӗ чухне пире Васильев Юрий Васильевич питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫын пек дисциплинӑна хӑнӑхтарнӑ. Кашни тухмассерен сирӗн ҫӗнӗ пулмалла, ҫӗнӗ юрӑ пулмалла, ҫӗнӗ кӗпе пулмалла, костюмсем тӗрлӗрен пулмалла тесе. Ҫавӑнтан пырать те ӗнтӗ вӑл чӑнах та ҫак манӑн мӗнле каламалла хӑйне евӗрлӗ воспитани тейӗпӗр ӗнтӗ. Ытлашши мӗнле каламалла тӗлӗнтермех тӑрӑшмастӑп, ман ушкӑнсем ҫук. Эпӗ хама репертуара яланах кӗртме тӑрӑшатӑп, дуэтсем кӗртме тӑрӑшатӑп хампа пӗрле юрлакансем, паллах. Тата ҫак ҫи-пуҫсене ӗҫлесе паракансене ман ҫак вӑхӑтпа усӑ курса питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Татьяна Ивановна яланах пире ҫакӑнта ҫавӑн пек чӑваш костюмӗсене хитре туса пама тӑрӑшать. Мӗншӗн тесен эсир хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, эпӗ ҫав чӑвашла тӗрленӗ кӗпесене питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек кӗпесем Тӳрех куҫа илӗртеҫҫӗ вӗсем. Мана илӗртеҫҫӗ чӑнахах та. Вот сӑмах май каласассӑн эпир халӗ ҫак концертсем хыҫҫӑн эпир Тутар Республикине тухса капӑр. Кайран эпир Тюмене те капӑр ун хыҫҫӑн. Унтан Самарӑна та капӑр. Сургута та ҫитсе курасшӑн кӑҫал ҫав декабрь уйӑхчен. Ҫавӑнпа та ҫав чӑваш кӗписене унта тӑхӑнса тухсассӑн концертсенче Ольга пӗлетӗр эсӗр, ҫапла пыраҫҫӗ те тытса пӑхаҫҫӗ. Ах, турух теҫҫӗ, мӗнле хитре тӗрӗсем вӗт-ха пирӗн чӑваш тӗрӗсем теҫҫӗ. Вара эпӗ хам пата пыракансене яланах ӑнлантарса паратӑп вӗсене. Вот ҫак чӑваш тӗрри мӗн каласа парать, вӑл веҫех пӗтӗм хамӑрӑн чӑвашлӑха каласа парать ҫав тӗррисемпеле. Ку узор мӗне мӗн тесе каласа парать, а ку мӗн тесе каласа парать, ҫавсене веҫех эпӗ вӗсене ӑнлантарса хӑваратӑп. Чӑваш чунӗ, чӑвашӑн вӑрттӑнлӑхӗ упраннӑ та унта ҫак тӗрӗсенче. Ҫав тери илемлӗ сирӗн ҫи-пуҫ, тумтир чӑнах та сцена ҫинче куҫ илмесӗр пӑхса киленсе ларас килет. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, аса илтеретпӗр, Людмила Семенова, чӑваш халӑх артисчӗ, пирӗн тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнать, тӗрлӗ номинацире палӑрать вӑл. Ҫулталӑкри чи чаплӑ юрӑҫ номинацире. сире. Ҫавӑн пекех ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт Александр Сорокинпа пӗрле вӗсем кунта хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шлягер номинацире те палӑрать вӑл. Ярапар ятлӑ юрӑпа. Эсир ҫак юрра пурте ҫав тери лайӑх пӗлетӗр. Людмила Ивановна пире ҫак юрӑ пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартӗ кӑшт каярах. Халӗ ҫак илемлӗ юрра итлесе курса киленер-ха. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Пирӗн патра паян ҫав тери сумлӑ хӑна ир пулсан кӑларӑмра тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан ҫулталӑкри чи чаплӑ юрӑҫ, ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт тата шлягер номинацисенче палӑракан чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова. Халӗ эпир илемлӗ юрӑпа шӑпах килентӗмӗр Ярапар ятлӑ юрра пӑхрӑмӑр. Людмила Ивановна, тӗплӗнрех каласа кӑтартӑр-ха, мӗнлерех ҫуралнӑ ку юрӑ? Пӗлетӗр эсир, ҫав Анатолий Никитин питӗ хӑйне евӗрлӗ илемлӗ юрӑсем ҫырать вӑл. Вӑл енчен те ҫырать пулсан, ӑна пӗтӗм халӑх юрлать ун юррисене. Ҫапла мар-и-ха? Сӑмах май каласан, пӗрремӗш юрӑ вӑл мана ҫырса пачӗ тӑванлӑх юрри. Эп ҫав, вот тӑванлӑх юрри, ӗмӗр сакки сарлака. Вӗсем халь те пурӑнаҫҫӗ вӗт-ха. Халь кайсассӑн та Людмила Семеновна юрласа пар-ха, ҫавна юрласа пар-ха теҫҫӗ мана. Радиора та яланах ыйтса яраҫҫӗ, пӗлетӗр-и? Кашни кӑларӑмра тенӗ пекех. Вот ку та ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Вот Анатолий Никитин куртӑм та ӗнтӗ, мана тип кӑштах ҫемье хавасларах юрӑ мана кирлӗ теп ӗнтӗ. Халь юлашки вӑхӑтра тип чӑнахах та куракансем, итлекенсем, радиопа итлекенсем хавасларах итлесшӗн теп юрӑсем. Мӗншӗн хурланса ларас килмест вӗт-ха ҫапла вӗт-ха. Юрать терӗ, ҫырса парап сана Людмила Ивановна сан сиреншӗн тем тума та хатӗр терӗ. Вара ҫак юрӑна ҫырса пачӗ. Сӑмахӗсем паллах Пӑрчӑканӑн, Нина Пӑрчӑканӑн. Сӑмах май каласассӑн ҫак вӑхӑт усӑ курса калама юрать пулин те. Малтан ӑна ҫак ҫӗнӗ ҫул тематикипе ҫырнӑччӗ. Кӗвви питӗ мана килӗшрӗ. Кайран эпӗ каларӑм, Анатолий, теп тархасшӑн-ха теп, мӗнле те пулсассӑн теп, ҫакна теп, ҫӗнӗ ҫулта теп пӗрре юрлатпӑр та теп, пӗтет вӑл юрӑ теп. Кӑштах улӑштарма. Айтӑр-ха улӑштаратпӑр теп. Вара сӑмахӗсене веҫех улӑштарчӗ те вӑл. Ҫав Нина Пӑрчӑкан туса пачӗ. Питӗ хӑйне евӗрлӗ лайӑх, лайӑх вӗт юрӑ пулса Паллах, илемлӗ ҫав тери. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл паянхи кунччен те пурӑнать, халӑха паянхи кунччен те савӑнтарать. Калатӑп-ҫке, хам тӑван радиора ӗҫленӗ май калама пултаратӑп пӗр иккӗленмесӗр ҫирӗплетсех кӑларӑмсенче ҫав тери ыйтаҫҫӗ, халӑх юратать, кӑмӑллать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ «Шлягер» номинацире ҫак юрӑпа эсир хутшӑнатӑр та. Ҫак номинацие ҫӗнсе илессишӗн Людмила Семенова тупӑшать те. Эсир уншӑн сасӑлама пултаратӑр Тӑван радио пӑнчӑру сайтра. Эпир ыйту панӑччӗ Людмила Ивановна хамӑрӑн куракансене. Людмила Ивановна Семенова телекуравра паллах пулчӗҫ. Мӗнле кӑларӑм йӗркелесе ертсе пырать телекуравра ЮТВ телеканалта. Пирӗн пата акӑ ҫитнӗ хурав. Ирина Мородина Ильина ӑсатнӑ «Ӗмӗр сакки сарлака» тесе Анна Ижетникова та «Ӗмӗр сакки сарлака» тесе ҫырса янӑ. Паллах ӗнтӗ халӑх пӗлет, мӗншӗн тесе кӑмӑлласа пӑхать ҫак кӑларӑмсене. Эпир парнелетпӗр Ирина Мородина Ильинана. Ҫапла вӗт вӑл пӗрремӗш ҫырса янӑ. Эпӗ хамӑн ҫак кӑларӑмсенче, паллах, хамӑр республикӑра пурӑнакан чи пултаруллӑ, чи маттур ҫынсем ҫинчен кӑна каласа пама тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн чӑнахах та кам каласа парать-ха? Кам вӗсене кӑтартать-ха? Енчен те эпир каласа памасан вӗсем ҫинчен. Эсир те вӑт пӑхатӑп та хӑйне евӗрлӗ кашни кун хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ ҫынсене чӗнсе илме тӑрӑшатӑр. Ҫапла мар-и-ха? Ҫапла, тӗрӗс. Кӑтартма пӗлмелле. Пирӗн халӑх вӑл ялан кӑсӑкланать тата. Интереслӗ халӑха. Ҫавӑн пекех телекурав пирки калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне Людмила Семенова радиора та, телекуравра та пур ҫӗрте те ҫав тери пултаруллӑ тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлесе йӗркелесе пырать. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра ятлӑ кӑларӑм ертсе пыратӑр эсир радиора Чӑваш Ен наци радиовӗн эфирӗнче тухать вӑл ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑн пекех телекуравра. Каласа кӑтартӑр-ха, мӗнлерех уйрӑмлӑхсем палӑртма пултаратӑр радиора тата телекуравра? Мӗнле те пулин уйрӑмлӑхсем пур-и ӗҫе илес пулсан? Ӑҫта йывӑртарах, ӑҫта ҫӑмӑлрах е ун пек уйӑрма май ҫук? Мӗнле каламалла, радиора яланах тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр эпир. Эпир те паян тӳрӗ эфирта, ҫапла вӗт-ха. Тӳрӗ эфир вӑл хӑйне майлӑ йывӑрлӑх тата кӳрет. Ҫапла мар-и-ха? Ҫӗнӗлӗх. Ҫапла. Паллах, малтан Олег Прокопьев мана калать ӗнтӗ. Людмила санран чӑнахах та пулать тет, айда ҫакӑн пек передача ертсе пыр тет, айда тет. Эп калап, хӑратӑп эп теп, хӑратӑп тӳрӗ эфир. Мӗнле калаҫмалла? Калаҫаймастӑп теп. Хӑрамаст, таҫта хӑрама кирлӗ мар, санӑн пулать тет ӗнтӗ. Унтан кӗтӗм, унта радиорах ӗнтӗ Виктор ӗҫлет, Виктор патне кӗтӗм те Виктор Николаевич калать, Люда, чӑнахах та тет, санран пулать тет, эс тет, маттур хӗрарӑм тет, айта тет, туса пӑхар тет. Вот ҫавӑн пек виҫӗ ҫул хушши ҫак кӑларӑма эпӗ ертсе пытӑм. Но ҫуллахи вӑхӑтра эп яланах канса илетӗп. Мӗншӗн тесен унта гастрольсем, унта-кунта каятпӑр вӗт-ха. Нимле мар. Ларса канма та вӑхӑт ҫук хӑш чухне. Халь юлашки вӑхӑтра пулман, мӗншӗн тесен нумай ыйтаҫҫӗ чӑнах та хисеплӗ телекуравҫӑсем те, радио итлекенсем те концертсемпе каятпӑр та ыйтаҫҫӗ ҫав передачӑна. Мӗншӗн тесен халь юлашки вӑхӑтра ертсе пымастӑр теҫҫӗ. Халь чӑнахах та пулмарӗ, пулмарӗ, вӑхӑт пулмарӗ. Анчах та ҫитес вӑхӑтра пулать. Пулатех пуль тесе шутлатӑп. Тӳрӗ эфира. Вӑхӑтсем тупатпӑр. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Ҫак ыйтӑва эсир тӗрлӗ йышши паллӑ ҫынна паратӑр. Кашни эфиртах кашни хӑнана. Халӗ вара сире ҫак ыйтӑва парас килет, Людмила Ивановна. Сирӗн пӗтӗмпех пур темелле. Ят, сум, хисеп, халӑх юратӑвӗ тата мӗн кирлӗ-ха сире пурнӑҫра, Людмила Ивановна? Ах, Ольга, ирхине тӑрсассӑн, хӗвел пӑхсассӑн, ҫут ҫанталӑк чӗрӗллине курсассӑн, куҫсем лайӑх курсассӑн, урасем лайӑх утсассӑн, ачасенчен ырӑ курсан тата кукамипе кукаҫи пулсан, унран лайӑххи Пахи нимӗн те ҫук. Нимӗн те ҫук. Чи пысӑк пуянлӑх. Ҫапла, ҫапла. Эсир халь ҫамрӑкрах, ӑна туйса илейместӗр пулӗ. Но чӑнахах та ман шутпала вӑл ачасен лайӑх пулсассӑн эпир амӑшӗсем яланах хамӑра телейлӗ тесе шутлатпӑр. Ҫапла пултӑр ӗнтӗ. Ҫапла пултӑр. Чӑнах та ҫак телее упрамалла пултӑр. Тавтапуҫ сире пирӗн пата паян ир-ирех ҫапла вӑранса хӑна пулма кӑмӑл тунӑшӑн. Пирӗн куракансене, итлекенсене, халӑха мӗн те пулин каласа хӑвармалли пурах пуль ӗнтӗ сирӗн. Мӗн сунас килет паянхи ир пирӗн куракансене сирӗн тархасшӑн сире сӑмах. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑнахах та эпир сирӗнсӗр пачах пурӑнаймастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эсир пулӑшнипе, эсир концертсене. Конкурссене ҫӳренипеле, пирӗн юрӑсене юратса итленипе, паллах, Людмила Семенова тухрӗ те ӗнтӗ сирӗн пата. Мӗн каласа хӑварасшӑн? Ноябрӗн пӗрремӗшӗнче трактор тӑвакансен культура кермене эпӗ сире пурне те йыхравлатӑп. Пырӑр, пырса курӑр, пӗрле калаҫӑпӑр, килти пек сӗтел хушшинче ларнӑ чухнехи пек юрӑсем юрласа пӗрле канӑпӑр. Мӗн калатӑп-ха, яланах юрӑ-ташӑпа туслӑ пулӑр. Яланах, паллах, Ольга, сирӗн кӑларӑмпа ир пуҫлаччӑр ялан. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире ӑнӑҫусем сунатпӑр ҫитес концертра та халӑх кӑмӑлласа юратса сирӗн пата уява пуҫтарӑнасса шансах тӑратпӑр. Тавтапуҫ сире пирӗн пата килнӗшӗн. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем, пирӗн вара сирӗнпеле шел пулин те сыв пулашма та вӑхӑт ҫитрӗ ӗнтӗ. Мӗн калам-ши сыв пулашнӑ май? Чи кирли хӑвӑр ӗҫе юратса пурнӑҫлӑр. Юратса пурнӑҫласассӑн ӗҫе эпир хамӑра ҫав тери телейлӗ туятпӑр. Юратнӑ ҫыннӑрсем вара яланах ҫумра пулччӑр. Ир пулсан кӑларӑма курма ан манӑр сирӗнпе пӗрле вара. Паян эпӗ пултӑм Ольга Эллиме. Сыв пулашатӑп, тепре тӗл пуличчен ырӑ ир пултӑр пурне те.